Bueno, qué mejor idea que empezar este programa, como en realidad ya hacemos siempre, porque es una garantía de confianza, es la seguridad que tenemos para no solo empezar bien, contentos, alegres, sino con un trabajo de calidad. ¿Invitaron a alguien nuevo, acaso? Para nada, la humildad de los grandes, dirían en otros programas, ¿eh? Ignacio Díaz, adelante, las buenas noticias del día. Miguelito, ¿cómo andas? Te lo traigo muy variada, como sé que te gusta a vos. Y como ya es costumbre también podemos empezar, si querés, con una científica. Siempre arranca por mi lado científico. ¿Cómo me conoce? Sí, Le gusta tocar tu pasado, ¿no? Me gusta, Sí, señor. Menos mal. Inventan un método para educar la memoria para dejar de fumar durante el sueño. Mirá, siempre también para el lado saludable y la ecología. Y una mano también para gente que la puede tener complicada también, ¿no? Sí. Científicos israelíes del Instituto Weizmann de Ciencias de Israel desarrollaron un método que podría facilitar mucho dejar de fumar, asociando el olor a cigarrillo a aromas desagradables mientras el individuo duerme. Ya no es el típico casetito, que se te podía rayar. ¿Te acordás de ese? Sí, que te hacía la cabeza. O últimamente la técnica que te hipnotiza y te apaga el cigarro la boca, no sé cómo es. O que masticar medio... nicotina directamente. Exactamente. Este es apela más al subconsciente, por lo visto, porque la investigación se basa en el papel de la memoria en nuestro sueño. Es un procedimiento de aprendizaje en el que se administra un nuevo olor que mientras el paciente duerme queda almacenado en su memoria y ayuda a reducir el consumo de tabaco, incluso varios días después, según informó la revista. Muy interesante. Mirá, ¿cómo se iba a decir? La memoria olfativa, se puede decir. Y sí. Bien. A lo largo del ciclo del sueño fueron expuestos a varios olores desagradables, entre los que enumera, por ejemplo, huevos podridos o pescado de varios días, justo después del olor a humo de tabaco. Claro. Es como el perro de Pavlov, que le dan la comida y le tocan el timbre. Ahí va, ¿cómo es? ¿Asociás ahí? Sí. Está bueno. Los resultados publicados en la revista Journal of Neuroscience, que suena de lo más serio, ¿no? Afirman que es posible que, siguiendo este tratamiento durante un periodo más largo, podría llevar a detener por completo el consumo de tabaco. Mirá que bien. Una terapia conductista más. Hay que ver si llega acá o qué onda, ¿no? Perfecto. Estaría bueno, ese chiquilín. estaría bueno que reduzca. Para los que andan con problemas para dejar el pucho, siempre hay uno, ¿no? Cada vez hay más. Todos en nuestra familia tenemos. Que la fisura les gana, pero me parece que igual ahora Además, está dejando un poco la gente de fumar y por tabaco, la plata, sobre todo tabaco. Pero no, sí. Los jóvenes más que nada. Está bueno eso, está bueno. No, y también muchos veteranos que no les queda otra por recomendación médica, que se les dice ya basta, ¿no? Sí, aunque muchos de esos también dicen como que ya no hay vuelta atrás, sí, también. le dan. Y sí, le dan duro y parejo. Muy bien. Si querés avanzar a una más, está bueno, ¿no? ¿Cómo no? Bueno, la Sigamos. primera. Una más en cuanto a las libertades. Dos mujeres lograron casarse en Rusia, Mirá, que es uno de los países más... muy conservador. Sí, señor. El amor de dos mujeres logró encontrarle la vuelta al sistema legal de uno de los países más homofóbicos del mundo, para contraer matrimonio a pesar de que estas uniones sean consideradas ilegales allí. Me resulta increíble. ¿Cómo pudieron hacerlo? Porque la verdad, o sea, Bueno, no, la legislatura no debe ser flexible. no es para nada flexible la legislatura, digo, en Rusia. Ni que permisiva tampoco. en este tema suele estar destacado, digo, por gente que es agredida por ser homosexual, por ejemplo, o que tiene que escapar directamente de Rusia, ¿no? Por los maltratos. los abusos. Me imagino mucha discriminación. Sí, seguro. No puedo hablar nunca yo porque no fui, no sé, Emiliano, creo que vos fuiste, ¿no? ¿A No, Rusia? nunca estuve en Rusia, Guille, pero No, me gustaría ir, pero Él no. tiene siempre ese build con la ropa. El ruso Pérez habría que preguntarle, pero... Podríamos. Sí. Le pedimos a Roge, que está ahí atrás de... El ruso que vaya Nikichenko. buscando el número. El ahí ruso va. Nikichenko. O que busque apellidos rusos en la guía directamente y llame. Bueno, la ceremonia fue posible porque una de las mujeres es hombre de acuerdo con los registros de nacimiento. Actualmente es transgénero y utilizó terapia de hormonas, pero no completó su cambio legal de sexo, por lo que en su documento sigue constando como un hombre. ¿Cómo Una fue el triquiñuela, truquito? una Exacto, triquiñuela, una buena El jugada. caballo de Troya. Bueno, vamos a subir el video después a Con Carpeta porque ahí se las ve realmente muy contentas, ¿no? Y se las ve en el video como dos novias con vestido blanco, ¿no? Que en Rusia no dudaron de mostrar su amor Qué increíble. mientras firmaban sus papeles ante el registro civil de San Petersburgo. ¿Te imaginás Doña María en Rusia? Me la imagino Mirando escandalizada. el diario. A Doña María Y a me la don imagino José. escandalizada. Ah, sí, no. A Igor y A Don Joseph, más que... claro. Ahí va. Bueno, se llaman Irina Shumilova y Aliona Fursova. Mirá, buenísimo. Sin embargo, nunca falta un intolerante, ¿verdad? Nunca falta Ay, los reaccionarios decían. un Exactamente. anti.
Y en este caso tenemos a Vitaly Milonov. El Vita, un Siempre saludo hay- para el Vita. Siempre hay que invitarle la vuelta. El Vita, que es un legislador que impulsó leyes anti-gay y que dijo a los medios que es un insulto para las miles de familias rusas y afirmó tener intención de pedir anular esa boda. No sé. Y Yo bueno. personalmente lamento que tengan que casarse por una laguna del sistema, ¿no? Sí. Pero por otra parte está bueno que puedan burlarse de las normas que las discriminan, ¿no? Poder celebrar su amor y Triunfó el amor, que es lo importante. que Ojalá les tengan, sirva para que cambiar tengan las su leyes. chance de ser feliz, ¿no? Si no pueden ser felices, que no sea por Si las hubieran leyes. si hubieran que venido sea por acá. por otras cosas. acá Capaz se que pueden sirve casar. para cambiar las leyes. Y sí, pero no tendría que ser necesario. No, obvio que no. Pero bueno, los invitamos a todos los rusos. Claro que sí. Gay, todos los rusos que son gays, ¿sí? Rusos y rusas gay, que están buscando casarse y no pueden por la legislatura y no quieren hacer toda esta tramoya que hicieron, que sufrir la discriminación, se compra un pasaje a Uruguay. Que más que tramoya era su vida real, ¿no? Una casualidad. Sí, justo se dio que, pero bueno. Bueno, desde Por eso- Comcarpeta promovemos la diversidad y la apoyamos en su lucha contra la discriminación. Perfecto. Vaya el saludo Totalmente. entonces para la comunidad. Totalmente de acuerdo, un saludo para ti. Muy bien, Miguel, yo sabía que sí. Arriba la diversidad. Tengo una que tiene un ribete un poco trágico, pero que no deja de ser una muy buena noticia, a mi entender. A ver, contame. Trata de un joven argentino con esclerosis múltiple que intentará llegar a la cima de la Concagua. Mirá, y la esclerosis es una múltiple, es muy jodido, ¿viste? Que está- Sí, ya vamos Muy a ver limitada unos, su capacidad, unos detalles claro, sobre, movimiento. sobre la enfermedad, ya vamos a dar. Una enfermedad muy grave. Rodrigo Navarro, diagnosticado con dicha enfermedad en 2010, desafiará la enfermedad misma buscando conquistar el pico más alto de América. Este joven mendocino de 28 años fue instructor de esquí durante varios años hasta que en 2010 diagnosticaron primero hipotiroidismo y finalmente esclerosis múltiple. Bueno, Muy loco, ¿no? Pasar de aparte de estar todo el tiempo. alguien que vive del movimiento asociado a parecería. los deportes extremos, además, no es que porque todos estamos asociados al movimiento, o sea, Sí, Exacto. sí. De alguna manera sí. pero justo a los deportes extremos, me imagino velocidad, esquí, Claro. poder andar en esquí, seguro que Seguramente también Qué increíble. ese ¿Cómo de- apetito por la adrenalina lo haya llevado a seguir adelante. por eso también siempre está bueno cuando escuchamos casos como este, tomarse un segundo y reflexionar sobre las cosas que tenemos, las cosas simples de la vida. Y ¿no? los problemas Como que creemos tener, ¿no? también. Porque decimos que tenemos Valorar, problemas. pues siempre cuando uno no cuesta Porque mucho no, ando buscar muy complicado, ¿no? Despreocuparse de lo mínimo. Que es andar complicado, y realmente. valorar las cosas que mucha otra gente no puede tener y que uno asocia como normales y cotidianas. Bueno, este joven, pese a sus miedos iniciales, el paso del tiempo le mostró a Navarro que había enfermos que lograban esfuerzos deportivos muy importantes. Y si bien subir a la Concagua había estado entre sus metas desde siempre, no piensa hacerlo como un desafío personal, sino sobre todo para concientizar sobre una enfermedad que deja secuelas a nivel psicomotriz y con la cual todo cuesta mucho más porque genera un gran agotamiento físico. Recordemos que la Concagua son 6.962 metros. Estamos hablando de. Sí, el pico más alto de América. Exactamente. De El Sudamérica. pico más alto de América, creo. América De América entera, creo. Sí, sí, sí. La 7 pega- kilómetros. 7 kilómetros kilómetros para arriba, ¿no? Exacto. Complicado. Sí, La sí. expedición- Así como hay gente que empuja testículos gigantes, Claro. otros buscan escalar cimas. ¿Sí? Son diferentes maneras que la gente Para creativamente concientizar, ¿no? claro, busca para hacerse escuchar y concientizar sobre temas. Y demostrar que sí se puede también, ¿no? Sí se Se puede. puede. Sí Como se decían puede. los Los hinchas ecuatorianos, ¿no? ecuatorianos. Sí. Creo que ya la usan varios en el país. Sí, por toda América. Pero creo que Ecuador fue el que la tiró El primero. impulsor. Ahí va, La expedición denominada La Salud en lo más alto, buen nombre, ¿no? claro. Donará lo que se recaude a la Fundación de Esclerosis Múltiple de la provincia de Mendoza, que es de donde es el joven, ya lo habíamos dicho, creo. Sí. Hablando un poco sobre la enfermedad, la esclerosis múltiple es una enfermedad del sistema nervioso que afecta al cerebro y la médula espinal. La lesión hace más lento o bloquea los mensajes entre el cerebro y el cuerpo, conduciendo a los mismos a los síntomas que pueden ser alteraciones de la vista, debilidad muscular, problemas con la coordinación y el equilibrio y sensaciones como entumecimiento, picazón o pinchazos. Problemas con el pensamiento e incluso la memoria. Te das cuenta. Hay gente que ni siquiera se anima. No sé, yo nunca me hubiera imaginado Subir de la yo Concagua. escalar. Y este tipo está, si bien estaba asociado y nunca lo escaló,
en estas condiciones que le da, lo acabas de leer, uno de los síntomas, ¿no? Sí, sí. A uno lo invitan a escalar el cerro Pan de Azúcar y ya lo mira sí, no, con, estoy medio cansado. con pereza, imagínese 7 kilómetros, ¿no? Sí, sí, le decís, vamos bien tempranito de mañana para que el sol no nos mate. Exacto. Y estos están días escalando. Más días, Días. 8 más. Sí, señor. Nadie aparte conoce la causa de la enfermedad, entonces eso trae consigo muchas complicaciones. Puede ser una enfermedad autoinmune que ocurre cuando el cuerpo se ataca a sí mismo. Suele afectar más a las mujeres que a los hombres, y suele comenzar entre los 20 y los 40 años. Generalmente es leve, pero puede llegar a incapacitar para escribir, hablar o caminar. Bueno, como dijimos, su carácter de enfermedad, de la que todavía se desconoce mucho, dificulta muchas cosas. Por ejemplo, no hay una cura, aunque sí hay tratamientos que reducen los síntomas, ¿no? Qué jodido, ¿no? No sabes cuándo puede venir, no sabes cómo curarla, no sabes por qué aparece. No sabes cuándo puede venir. Bueno, no sé, nunca mejor usada la frase de vamos arriba, ¿no? Para este joven. El cielo es el límite. Y más, capaz o no. Capaz que un poco más arriba, ¿no? Ojalá que lo logre, ¿no? Que llegue. ¿Conocen la Iron Man? Sí. El triatlón ese. Hay un Exige video al máximo, ¿no? Hay un video muy lindo en YouTube, un padre con un hijo paralítico en silla de ruedas que la corre toda con él. Ah, lo vi, Contentísimo. muy bueno. Rodríguez Que te hace llorar, ¿no? Un saludo para Diego. Para Un Diego. saludo para Rodríguez también. La corrió con su padre también. Que la quiere correr, La quiere correr. Ah, la quiere correr. pero La corrió Iron uno Man. a través de las montañas. La cordillera, ¿no? pero Sí. esta Iron Man es natación, ciclismo y maratón. No están para chiquitas estos muchachos. Tengo tiempo para una cortita más, si es que hay tiempo, no sé qué me avisa el productor. Y no sé, capaz que venderla para la que viene. ¿Cómo la ves? No, si es chiquita, dale. La tendría que Vamos vender a muy darle. barata. No, bueno, vamos a darle entonces. Mi orgullo tiene un precio. O sea, Porque dale, es una dale. noticia aparte un poco cliché, ¿no? De esas que suelen verse más que nada en las películas, pero pasó acá cerca también y es importante reconocerlo. Bueno, un démosle taxista la chance. cordobés que encuentra 50.000 pesos argentinos y los devuelve. Recordemos que Nacho tiene mucha familia en Argentina, Es ¿verdad? por eso que siempre. Es mitad argentino, se puede decir. Pero Entonces, no, digo, yo tiene analizo la actualidad mundial, Miguel. Yo digo, lo sé. Veo yo lo todo sé. el mundo y Me trajiste una de Rusia hoy. sí, se da en todo el mundo, ¿no? Buenas cosas. La otra vez estaba la batería del asiático. Es verdad, ¿viste? Y ahora una investigación que no fue israelí el que lo descubrieron. Israelíes. Es cierto. Estamos tocando muchas partes del mundo, pero Argentina parece darte directo. Sí, Bueno, el taxista se llama Emanuel Banzuli. Dejó a una mujer en su destino como cualquier día cuando se dio cuenta que ella se había olvidado un bolso. Buscando algún documento con algún dato que facilitase devolverlo, encontró el dinero. Y como recordaba la dirección donde la había dejado, se dirigió en búsqueda de la dueña de la plata. ¿Y qué pasó? ¿Fue recompensado? Por lo menos, sí. Dice que cuando llegó, según sus mismas palabras, la mujer estaba desesperada. Lloraba y había como 2 o 3 personas alrededor de ella que cuando lo vio se asombró, ¿no? Y claro, obvio. Ella estaba muerta. No tenía vuelta atrás. ¿Lo devolverían Le ustedes? da un abrazo. ¿Lo devolverían? Es difícil saberlo Pasa que sin sí, tener yo la lo plata devolvería. adelante. Si sos un taxista, sí. ¿Sabés Aparte, quién es? Es difícil. Sin ¿Sabés tener quién la es? plata adelante es muy fácil de hablar, capaz que... Claro, sabiendo de quién es, claro, cómo dice el bicho. Emanuel es separado y tiene una hija de 5 años aparte, ¿no? Trabaja hace 3 meses como chofer y dice que suele devolver todo lo que se dejan en su auto. Por lo visto habría que creerle, ¿no? Por lo visto. Y bueno, después de esto no dice haber sido recompensado, parecería que no, pero un anónimo le donó 2.000 pesos. Bueno, bien. No viene mal. Mirá que bien. Pero bueno, también dejar la reflexión. ¿Qué haría usted? Como dice, como preguntarnos acá. ¿Qué harían ustedes? ¿Qué haría? Primero, ¿lo devolverían? Segundo, si se lo dan, ¿le recompensan? ¿Cuánto? ¿La mitad? ¿Le dan lo que podés, lo que no podés? Capaz que no podés usar nada para devolverlo. Pero Encontré yo me sentiría 45, medio en le podés decir. obligación. Encontré 45. Pasa que si vos sabés que lo dejaste en un taxi más o menos, sabés qué taxi puede ser. Pero capaz que lo necesitaba para algo, ¿no? Claro, Un pago sí, para obvio. algo. Seguramente sí. lo necesitaba, debía estar por comprar algo. Sí. Bueno, excelente, Nachito, muy completo como siempre. No, es un humilde aporte. Dando vuelta un al humilde mundo aporte, con un las humilde buenas noticias del día. Las ¿sí? buenas noticias. ¿Va a haber deportes ahora? Va a haber deportes, claro que sí, está Lemmy acá, también que ella Quédate, sabe de quédate. deportes, Me vos quedo, también me sabés, como siempre aportando el básquetbol. Bueno. Y bueno, vamos arriba, cerremos y pedámosle a Roger que meta un buen temita para dejarlos escuchando buena música como siempre nacional. 11 tiros tu postura. Gran abrazo para la gente.